CNC parseria ho UNESCO, Ministériu Edukasaun no INFORDEPE organiza workshop konsultivu ho dirijente eskola sira kona-ba operasionalizasaun rede estudu profesór istória nian iha Timor-Leste. Atividade workshop ne'e realiza iha Hotel Timor Colmera, kinta-feira, loron 22 fulan Agostu, tinan 2024. Diretór Komisaun Nasionál Chega, Hugo Maria Fernandes informa, workshop ida-ne'e ho objetivu atu hametin liután rede manorin nian ba matéria istória ne'ebé mak estabelese ona liuhusi projetu ne'ebé hetan apoiu husi UNESCO no mós Ministériu Edukasaun ba edukasaun dame iha Timor. Ne'e jerente eskola públiku sira husi munisípiu 13 ho RAEOA. Kada munisípiu entre ema na'in-8 to'o na'in-10. I sira-ne'e, normalmente sira-nia pozisaun ne'e adjuntu diretór eskolár sira, ou mós profesores sira ne'ebé mak iha esperiénsia liu tiha ona iha matéria ida-ne'e ba matéria istória nian. Agora, objetivu husi workshop ne'e mak oinsá atu hametin liután rede manorin matéria istória ne'ebé mak estabelese ona husi projetu ne'ebé mak hetan apoiu husi UNESCO, ou mós Ministériu Edukasaun, ba edukasaun dame iha Timor. Ita hahú iha tinan 2021, rede ne'e harii tinan kotuk, manorin sira de'it ne'ebé mak tuir formasaun, maibé agora ita bolu jerente sira, para depois sira bele mós tau matan ba profesór sira ne'ebé mak hetan tiha ona formasaun. Sira sei hetan loron rua ne'e primeiru módulu, módulu ne'ebé maka dezenvolve tiha ona husi Ministériu Edukasaun, ho INFORDEPE, ho Sentru Chega, i matéria ne'e sai de'it iha laran ne'e, orsida iha módulu ne'e nia laran. Sira la'ós manorin, entaun sira presiza iha de'it koñesimentu saida maka matéria sira ne'ebé mak iha módulu ne'e nia laran, para depois sira bele halo akompañamentu ne'ebé mak iha. Esperansa. Sin, hanesan ohin ha'u ho diretór jerál mós hatete katak ida-ne'e esperansa ita-nian mak ita liuhusi manorin sira bele iha formasaun ida ba ita-nia estudante sira kona-ba identidade. Depois de tinan 20 ita ukun rasik an, agora tempu ne'ebé maka importante ba manorin sira atu introdús didi'ak ita-nia istória ba ita-nia jerasaun foun sira. Nune'e sira bele iha identidade rasik nu'udar timoroan. Liuliu iha mundu ida agora ne'ebé maka globalizadu la halimar, ita presiza iha matéria ida ne'ebé maka halo ita sai orgullu. Enkuantu, Diretór Jerál Ministériu Edukasaun, Apolinário Magno dehan, Timor-Leste nia istória maka reziliénsia no determinasaun hahú husi kolonializmu ba independénsia. Onra boot, ha'u simu ita-boot sira iha sorumutu konsultativu importante ida-ne'e, kona-ba operasionalizasaun rede estudu mestre istória iha Timor-Leste. Nu'udar ita halibur hamutuk iha ohin nian ne'e, ita hamriik iha momentu importante ida iha ita-nia viajen nasaun nian, momentu ida ne'ebé ita hanoin la'ós de'it kona-ba ita-nia pasadu, maibé mós forma futuru ita-nia sistema edukasaun nian atu promove kultura pás, justisa no unidade nian. Timor-Leste nia istória maka reziliénsia no determinasaun ida. Ita-nia viajen husi kolonializmu ba independénsia marka ona dezafiu signifikativu sira. Maibé, liuhusi komprensaun no aprendizajen husi istória ida-ne'e, maka ita bele harii futuru ida ne'ebé forte no dame, liuliu ba ita-nia oan sira. Projetu Istória no Edukasaun ba Pás, esforsu kolaborativu ida entre UNESCO no Ministériu Edukasaun, INFORDEPE no Sentru Chega, sai nu'udar testemuña ida ba ami-nia kompromisu ba kauza ida-ne'e. Estabelesimentu Rede Estudu Mestre Istória nian ne'e hanesan pasu importante ida hodi asegura katak lisaun sira husi ita-nia pasadu bele fó sai ho efeitu ba jerasaun sira tuirmai. Liuhusi rede ida-ne'e, ami-nia objetivu maka atu fó kbiit ba ami ka ita-nia profesór sira ho koñesimentu, abilidade no rekursu sira ne'ebé presiza hodi fornese edukasaun istória nian iha dalan ne'ebé promove toleránsia, respeitu ba malu no koezisténsia. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.